senti giovanna ti devo chiedere una cosa dimmi ma tu credi in dio si e lo puoi vedere beh no e allora non esiste senti piero tu ti credi intelligente? si e puoi vedere il tuo cervello? no e allora sei scemo come sei scemo e che mi dà che oh come a me scemo